Fáilte Gaji, let's learn Irish. Is me se arge agus tapach na seachtain inniu, na man Chumarsáide, media. Agus seoíd na Focail agus na Frásaí. Account, Cuntas, Advertisement, Fógra, Article, Alt, Columnist, Colúnaí, Comment, Trácht, Commentary, Tráchtaireacht, Communication, Cumarsáid, Computer, Ríomhaire, Contact, Teagmháil, Crowd, Dram, Debate, Díospóireacht, Discussion, Play, Editorial, Eagarfhocal, Gossip Columnist, Colúnaí cúlchainte, Journalist, Iriseoir, Magazine, Irisleabhar, Mobile phone, Phone, no Guthán póca, The news, a nuacht, Newspaper, Nuachtán, Online, líne, Platform, Ardán, Print media, chló, Radio, Raidió, Television, Teilifís, Topic of interest, our suime, Video, Físeán, Watch, look at, Féach. I read the article. Meáin talt. I heard the story. Hula me an scéal. Did you hear the story? Or hula tú an scéal? I haven't watched yet. Ní raibh me go fáil. Did you hear the news? Or hula tú an nuacht? Did you read the newspaper? Or lé tú an nuachtán? Did you watch the new film? Raibh tú an scanan úr? We watched the video in the news. Check me dúr an Físeán, no an Físeán, sa nuacht, brahan sér de canúint. Biggie páirte a harde. Join the online Irish community at letslearnirish.com.